Ngedengar saya panggil? Hah? Gua di luar kan gak boleh masuk sama lu. Tanya manggil saya. Iya, ada apa? Manap, asal tahu aja ya. Saya tidak mau rumah ini catnya model ini. Harus diganti. Ya lu aja ngapain ganti, Mal. Loh, kita harus sepakat. Saya kan beli rumah. Iya, gue yang ngecat, tapi catnya lu yang beli ya. Itu sama juga bohong. Kalau cat dari gue duitnya gue segitu-gitu. Enggak perlu. Pokoknya saya nggak mau tahu. Pokoknya rumah catnya harus bagus. Ya udah, jangan ambek dulu udah. Gue mau nanya, Samson ada di rumah lu ya? Apa? Saudara Manap, dengar ya. Saya datang kemari hanya mau beli rumah. Tapi kalau sudah mengalih pembicaraan, batal di rumah. Udah. Gue minta maaf. Gue cuma nanya, Samson ada di rumah lu apa enggak? Ya udah, kalau enggak mah udah. Bagaimana saya nggak marah? Pembicaraan saya nggak benar. Hah? Udah, sekarang mana suratnya? Sertifikatnya di mana? Ada. Ambil. Kita yang keras dong. Iya, Bang Jamal. Cemong, Miun. Iya. Ubin semua dibongkar. Jangan, Bang Jamal. Ini kan ubin masih bagus. Kaki gue tuh gatel, nginjek ubin begini. Makanya gue mau ganti sama Walmer. Marmer, Bang Jamal. Orang kaya jangan diajarin lu. Lagi, bukannya ubin yang gatel. Kaki Bang Jamal nih, guding. Diam lu, kunyuk. Manap. Sekarang lu pergi lihat plafon. Ada apa di plafon? Masa gue mesti naik ke atas plafon sih, Mal? Pakai ngelawan. Siapa tahu banyak tikus di sini. Rumah gua ada tikusnya, Mal. Siapa bilang ada tikus? Tahu nggak? Kalau banyak tikus mengganggu tidur nyenyak saya. Kalau ini apa dua kalau bukan biang tikus? Lu ngina terus sekarang, Mal, gua. Ya sudah. Saudara Manap, ini saya kasih persekot 50 juta. Sisanya saya lunasin, nanti kalau saya pulang dari bank. Nah. Ayo gigit. Pegang. Oh, iya. Ini lagi. Oh. Nih. Ayo gigit. Mana suratnya? Suratnya mana? Bener ini. Biasanya orang miskin banyak bohongnya. Selesai. Wassalam. Ya Allah, nasib saya kok begini terus.